Kardom, nelimen Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini labangso alam arjan pen athepi alam kapaklang ponji ke lahelo. Non Karbi Anglong arat atum angbong lam kadikdak sai alam, lam kadikdak sai ke lapu henlo. Regional political party atum angbong kachingrum thekthe, kachingki thekthe, alliance kedo thekthe lapuson alam ahut lam kachepangjar pupu, lam kachepok labangso alam theklonglo. Lasi pini ke labangso alam arjan pen lam klar kipiji aphansi ning hanglo. Lasi non ilitum kachini nangji abangke ning theklong pen Karbi Anglong arlo regional political party atum angbong non kevangji akilik a-election aphan kopi akengkam kedengsi kemesenji ma, halaphan abangke lake chingki chingvai ponbomlo. La chingki chingvai ponbom ahut ilitum lapu asong atum halapu asong aphan chokche lele, halatum asongja atum lason klemdet lapu klemdet pu lahaihui kejong abangke ington nangpo. Lapen lapu asong atum sitame halabangso asong ahut phurkimo along ha kedamtang arni son klemdet lapu klemdet parlin parlo lahaihui kachipu kachejong abangke lake ington nangkokpo. Athema lapuson kachipu kachejong jongsi dokoklo pulo tangte tiripi aphanta lam lerok titi, hala kachingki along halabangso atomon aphanta phalangno dak titi. Lasi hala kachingki ansose kapaphrang thekji aphan abangke non jasemet pet regional political party kekroi atum lapen kaprek kaprek arat atum jongjung atum sitame ining theklong pen lam kemesi non amat ke ho-or pidun nangpo. Hala song kachingki along ansose atomon kapemeji aphan abangke non abangke rat atum angbong song angbong kachinghon seroi abangsi non abangke chepaklang nangkokpo. Athema la kachinghon seroi chepaklanglo pulo tangte hala tiripi atum kachingki along ta atomon mepo, ansose keklem thekji aphan abangke angthek klangpo. Lasi nelitum ahin pen, song ahin pen choningrilo, non jasemet pet ove kimi atum, alanglitum angbong lapu asong lapen lapu asong la lam kachepangjar thap abangke lake ington nangpo. Lapen komatne abangphu lam pangjardet pusitame alangliphan kethakdunji, kevoidunji, kangtondunji abangke akenang ke avelo, alangliphan abang kapachinidun mate aning kapangsamdun abangsi kenangsotlo. Lahenlo kapangsamdun nangji abangke ilitum chingkibomlo regional political party atum angbong lapen kemesen angdeng alongsi dampo. Labangke Karbi Anglong arat do-an sitame labangke ning theklongsi labangke keme. Lasi donmarli atum, Karbi Anglong arlo regional political party atum angbong kachingki kachekroi avedetji pu abangke nanglitum asap ta labangke ning bi nangne. Nanglitum aphan neli ning theklong pensi pachinilo. Non abatai akilik along abangke chedan prum chepekpe asap ta halapuson angdeng along abangke damdeji pusi nelitum ahin penta ning thelo. Athema nelitum asong ahin pen sitame kamatha dolo lapen kaprek asong atum sitame lake kamatha dolo. Ilitum angbong hala kachepek seroi, kachematha seroi, la dosi ilitum kevangji akilik mate election abangke chepatedun nangpo pusi laso kamatha ke dolo. Lasi labangso apor ahut kadokave rat tame ingsamjin pen pupu song angbong lapen jongjung angbong sitame kachinghon abirta le itum pachetak nang, kachinghon le chepathe nang, ansose itum tiripi atum kachingki kachethan abangke ansose kapathirji aphan le itum ho-or pidun nang. Si nangtum kadokave aphanta choro-iklo, kardom.